Kafaları karıştıracağız dedin, benim de kafayı karıştırdın. Bu mu yani kafa karıştırmak? Yanlış kafalar, karışık kafalar. Ne olmuş böyle çizgi film karakterlerine? Şuraya bakın. Romeo, baykuş kız, kedi çocuk ve kertenkele. Hangi çizgi film karakterlerine dönüşmüşler? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Şu kırmızı üzerine siyah beneklerden tanıdınız mı? Veya şöyle kapkara bir kostüm. Veya bir tilki. Veya bir arı. Size kimleri anımsattı? Hangi çizgi film karakterleri? Bakalım kimler bilebiliyormuş? Hawkmoth, Romeo ve Ay Kızı. Birlikte bir plan peşindeler. Ama ne düşünüyorlar? He, Hawkmoth, sen mucize uğur böceğinin güçlerini istiyorsun. Ben de pijama askerleri yok etmek istiyorum. Kafa kafaya vermeye ne dersin? Sen kötü, ben kötü olabilir. Neden olmasın? Öyle bir plan yapalım ki senle onların akıllarını başlarından alalım. Ne dersin? Benim aklıma bir fikir geldi. Benim planımı uygulayalım. Wow! Dünyada ilk Hawkmoth ve Romeo güçlerini birleştirdi. Bu iş gitgide daha da eğlenceli hale geliyor. Sen seninkileri topladın mı Romeo? Topladım, görmüyor musun? Sen seninkileri topladın mı? Evet, topladım, işte buradalar. Hadi o zaman planımızı hayata geçirelim. Sen şu tarafa geç bakalım Romeo. Tamam. Geçeyim geçmesine de. Niye geçecekmişim? Neyse, Hawkmoth'un bir bildiği vardır. Geçelim bari. Bu ne? Üstüm başım. Ne oldum ben böyle? Ne yaptın bana Hawkmoth? Aa, bana ne oldu böyle? Neye dönüştüm ben? Aa, ne oldu bana böyle? Mavi kediydim, siyah kediye dönüştüm. Aa, ne oldum ben böyle ya? Kertenkeleydim, tilkiye döndüm. Ne iştir bu? Keko falan diyorlardı bana, tam keko oldum şimdi. Ne yaptın bana böyle Hawkmoth? Planın bu muydu yani? Beni böyle arı gibi bir şeye mi çevirmekti? Sen tam anlamadın galiba benim planımı. Hayret bir şey ya. Şuraya bak, kimin kafası kimin gövdesinde belli değil. Alıp başımı gideceğim buralardan. Ben de alıp başımı gitmek istiyorum. Sen ne dersin Keko? Ben başımı mı alayım, kuyruğumu mu alayım bilemedim. Hawkmoth bir plan yaptı ve bütün kafalar gövdelerle karıştı. Peki bu bulmacayı nasıl çözeceğiz? Bana yardım eder misiniz? Sizlere sorum şu: pijama askerilerin gövdeleri hangi mucize uğur böceği ve kara kedi karakterlerine ait? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Hadi bu bulmacayı birlikte çözelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Thank you.